Oi, oi, oi. Soi duguno hoda ko. 17. Sabbash, very good. Hi mattosse? Tuiyo pogunore ette borbad dore. So dugune do 12 oide. 17 do noi. Are, potom potom soi duguno 40 oide. Matte matte 17 lami annonge. Somossa nei. Hoyek din por gai gai 12-ot lamibogi. बहुत मारा। Te bei, 14 February do ejer. Te to girlfriend loi hudu guribegoi? Are bhai, mor hudu girlfriend? E, ai girlfriend nei di. Haron mor hobalan harappe. Hobalan harap hotte, indi sele sengeragan no saidi, bazarot biji legoyo manje no mulebak. Ba. Eh? Amare dijonore hamani bak guri de. Muiyo hoi ekdin duri babongotte tomare hamani bak guri dena usit. Sale suno, amar gari agede ekkan, sakkabo paltebegoi di tui, gariganot tel buribegoi di tui, ar salembe mui. Thik age. Ikku suno guruguno hoda. Guru sorebede tui, gurugunottun dud dobede tui, ar dudtan hembe mui. Iye no thik age. Ar suno buyani hoda. Danani lagebede tui, habibede tui, danun ragembe mui. Ikku sun ama hoda. Bijani bogoi te, bichan doi pani mix gurim mui, hebe tui. Lari dagoi ma gorottun. Hakka. O put, mo pobor hi oyede? Har bacche jibora thainne goi di. Te bei, 14 February do ejer. Te to girlfriend loi hudu guribegoi? Are bhai, mor hudu girlfriend? E, ai girlfriend nei di. Haron mor hobalan harappe. Hobalan harap hotte, indi sele sengeragan no saidi, bazarot biji legoyo manje no mulebak. Oi, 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 soi duguno hoda ko. 17. Sabbash, very good. Hi mattosse? Tuiyo pogunore ette borbad dore. So dugune do 12 oide. 17 do noi. Are, potom potom soi duguno 40 oide. Matte matte 17 lami annonge. Somossa nei. Hoyek din por gai gai 12-ot lamibogi. बहुत मारा। Te bei, 14 February do ejer. Te to girlfriend loi hudu guribegoi? Are bhai, mor hudu girlfriend? E, ai girlfriend nei di. Haron mor hobalan harappe. Hobalan harap hotte, indi sele sengeragan no saidi, bazarot biji legoyo manje no mulebak. Ba.